RNSS go back! Go back! Go back! Justice! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Justice! Justice! No rest! 5 din! Mati nidiu! 5 din! Mati nidiu! Long live, long live! Long live, long live! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Justice! We want justice! We want justice! Go back, go back, go back, go back, go back, go back. 5 din mati nidiu! Mati nidiu, mati nidiu! 5 din mati nidiu! Mati nidiu, mati nidiu! 5 din mati nidiu! We want justice! We want justice! Student unity! Long live! Student unity! Long live! Justice! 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 No rest! Aphrangsi nang keprekjek, dak mesti ini ternyata dan nanti. Dak itu kedamtang Kheroni along, PGR, VGR along le aputhak. Aram reten kilo atum Bihari atum aphan. Itum Karbi Anglong eviction nangji pu labangso kedeng pon kachesong ponlo. Itum mangsam labangso arni chesong ponlo bangso ni. Ang kachesong andok dia. Atum yang kachesong bodol Kheroni sari yang aphan. Kan arni pon lo abi phi kabulo. Lasi labangso kita itum hok pera kangsai kelongji aphan itum. Pini dak Bolong Committee sari ersot pungsot chesong ponlo. Labangso kachesong ponlo itum. Kadokave bang suri pho si amuluk itum chesong ponlo. Lasi labangso itum Karbi Anglong Autonomous Council dak Assam Sorkar atum non kevangji tangka atum bai kiri kep ani labangso kopi sa ardi en punya labangso itum kedeng punya labangso ta Karbi Anglong organization do lapen party do hang lap jeng chingvai ponpo. Labangso chingvai pon alangtum kopi si deng punya labangso kachingvai pon alangtum si ka eviction ponpe pulangte. Karbi Anglong atum tuni pun ansa chesong ponji pusi. Ladak kachesong arat benang. Selang teman kachesong arat teman dengan arat. Kachesong pon alangtum kopi si puji. Bangso chesong nelitum la Kheroni along. Nelitum la along le nelitum do along le along atum chesong. Lasi along kong je isi kami pini an kami tangkung ada kolom kachesong abang success nelitum kachesong abang ke ingkon kusung dak along kong lagi arat Langpher arat Karbi akhei kachinghon member along lason nelitum bang suri isi kachesong nelitum chejeng ponlo. Pini ladak Bolong Committee kelong suri suri amuluk labangso kachesong deng pon labangso aputhak nelitum. Mati. Kangsai kelongji aphan nelitum. Labangso aputhak itum klar. Labangso kachesong pon kenang chun chepti utang itum kopi si puji. Pini Karbi Anglong kachari pon Autonomous Council along. Aphan katu bang tumi lalo. Kheroni along Karbi Anglong kere angkang kesedeng ateng lo lasi nang. Sabdim pen laso PGR pen PGR along le bang election selai nangpo lapen Karbi akhei aphan justice pivek nangpo. Lasi nelitum lade kali nelitum dak Bolong Committee along. Ala Yamuna Investment dak ta nelitum aphan election. Nelitum aphan klem pipo pu. Kon ada nelitum aphan. Laso kachesong ke pini ko kangtonji kali. Ansi dolang, ako dolang. Kachari atum lalo. Korte ingjir main teman nok bephan lang. Kachesong ada kong pathi aphan itum ahokpet kangsai lang aphan Assam Sorkar neli puji puji. Lalo, ilitum ke hai Tuliram Ronghang jongsi aning hang pulote alangli kami CM aphan pu pen pakroi un, lapen kroivek nangji pu bang. Athe pi pulo dak ke Karbi tangte Karbi pu along ilitum. We want justice. Ami are sada ka. Ako ke bang yani kami laso ke tengkeng ko jongsi ka nang te. Lapen ilitum jongsi ning isi do thelang pulote. Lalo. Ahokpet itum Karbi Anglong alongle chelong nangji lapen PGR VGR along itum aphan itum eviction rek nangji pu labangso along. Bonsam pen chesong mon, bonsam chesong-et aphi itum anok bepo atum hem kachevang apot Kheroni sari along atum itum khei anok bepo kachesong aphan itum aron de pen itum tengkeng si avi aphi kabul areng itum so. Lasi labangso itum aron ahokpet itum sa aron aphan itum. Mane latum chokche, latum private nangpo lapen nevet nangpo, lapen plungvek nangpo, ilong ini alongri alongsi latum nangkacheplangpo lasi, ilitum ke nangpu je chesongvek nangji, lapen onvek nangji, lahai atum aphan ke, lasi plungvek nangpo dak pen. Anke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam Sorkar chini sai, Himanta Biswa Sarma along isi puji. Isi puji mane latum ta nangcherap nangpo, nangcherap kerang nangpo, arleng isi teman ta nangcherap kesung kerap nangpo, itu ek nangpo, lake buku Karbi alam elo, Karbi Anglong, Karbi Anglong along riang kesung. Lasi lapuson ta tai benda bolong pemaju, long sejan lapuson. PGR, VGR along dopik, lapen title dopik, Rongpu sami lapuson PGR, VGR along dopik, lasi labangso along alongle aron de pen kedo aphan itum kipu hem tu, lapen kopi choningri. Lapu pen angkang atum ta. Tolong, kami angkang atum ta, itum pameme pulote latum ta nangson pini pam pulote plung-ikvek nangpo. Lasi latum ta kedo ik thekthelo, lasi ilitum ini alongle alongri along ta lasi la nangcheplang-iklo apot ilitum plung-ikvek nangpo. Lasi PGR, VGR alongle eviction setik kachesong Volongkom Aji pen chenglo Karbi Anglong angkangpi ke kachesong tontelo. Lasi CEM Tuliram Ronghang sir sitame nangli arjunon. PGR, VGR alongle along ke prapjin pen eviction nangpo. Haladak aron re pen longle kacherai-et a-Bihari atum aphan prapjin pen terekvek nangpo. Terekre pratangte pini pen kachesong eviction setik kachesong ilitum ingtonte. Lapen ivi ipik tame chipi dedi. Lasi Tangte PGR, VGR along along kedo Bihari aphan sarthe kramsar kopi pusi puai pen along pisi dongji. Lasi nangli ta chiniroi, alangli akhei sarthe kramsa, la aron re pen longle kipiver, nangli ta arjuroi. Lasi latum aphan prapjin pen Karbi Anglong alongle along terekre pulo tangte nelitum ansose nangchesong lang, ansose nangchesong lang.